Laso kachini-i ajakong helo toklang. Toklang pu ke lahelo ajakong. Seta nangli jongsi toklang ave pulo tangte, nangli kachini ajakong ta avedetpo. Kachini ajakong avedetlo pulote, buji je nangliphan, nangli nangthan nangkep ta nangli a-system asi chinidundedetpo. Bang lam emene than ta nangli arjudun ta thekthe. Bang akimi alam nangpinthan ta nangli thekthe, nangli ke lahai. Pu karjudun ta karjulo ma, karjujelo ma, hala than ta chini. Lasi toklang ke, ino, isi toklang ke, khei amil le nang akangting ku laso, nang life nangkapate-ang nangpa, laso amil lu. Lasi lo chang. Jasemet vet pini itum dak kachingvai abang ke education awareness mate toklang ahin amo la kachirok tok aphansi kachingvai amei alongsi itum ke dolo. Si labangso damde aphrang aphrang isi neli alam, neli nanglitum aphan jai tung lahelo. Pirthe along kereng-et api atum aphan, dam boi thek atum aphan, animals pusi, jontu. Laso jontu pi angbong Karbi atum dak kalilo. Monit atum aphan ke animals lo, setame monit atum ke hala jontu api angbong ta develop chet mate advance chet apotsi itum ke man is a social animal. Monit atum ke social animal. Lasi itum theklonglo, nanglitum adon tin ta chini. Ningkanvang ta isam hohor nanglele. Local avo thijap ti. Nangtum theklong ke. Lason athaksi ahut pen ke longhong abur ta nanglepo thijap ti. Pi apotlo nangtum buji ma? Pi apotsi vo thilap titi la? Akaron abang ke lahelo. Latum ke toklang ave. Latum ke hikha ave. Lapusi doctor along dam thekthe, ne dak ne moi si keso pusi than thekthe. Apotsi thipun titi. Non itum, monit atum ke kopilo, sodet putangte, doctor along dampo, ladak si keso, dak si pu itum chethan thekthe. Laso kesodet kachethan thekdet apotsi itum ke kithi aphai komchet, lasi corona ahut ta thi dun le. Abur lo hala. Vo abur kevang ason monit abur lo corona kevang. Ta thi thekdet itum apotlo. Itum chinidet ke. Dawai ke monit ason chonai pu chinidet apotsi itum ke. Laso kachini-i ajakong helo toklang. Toklang pu ke lahelo ajakong. Seta nangli jongsi toklang ave pulo tangte, nangli kachini ajakong ta avedetpo. Kachini ajakong avedetlo pulote, buji je nangliphan nangli nangthan nangkep ta nangli a-system asi chinidundedetpo. Bang lam emene than ta nangli arjudun ta thekthe. Bang akimi alam nangpinthan ta nangli thekthe, nangli ke lahai. Pu karjudun ta karjulo ma, karjujelo ma, hala than ta chini. Lasi toklang ke pilo? Isi toklang ke khei amilur pule itum pule sami. Nang akangting ku laso, nang life nangkapate-ang nangpa, laso amilur lo. Lasi lo charli. Nangli jongsi lo charliledet pulo tangte, nangli haladak non ason pine nangli ok areng lo ha medical college along dam sita. Nangli chiniledet, lo charliledet pulo tangte, non ha Guwahati GMC along damnon, bhari hospital akethe pu Assam along, chenai mo isi lo. Nangli pi akeso lo kachinangpo, hadak dak itum ason ra, dak along ahorong hospital ason ra, nangli aso asa, sub center along ason ra, nangli men chetong lote hadak doctor along phit lapuson kali dak ke. Nangli men kachethap aphrang aphrangsi kopi akeso lo a-department thekdei hadak chini. Kachelang lo. Nangli jongsi heart akeso pulo tangte cardiology a-department alongsi kachelangji pu hadak apply le. Anke cardiology pu nangli lo charli te thek ba. Nangli jongsi ingthuk longpo ma nangli kidney stone dokok pulo tangte kopi a-department along lo kachelangpo. Urology pu halaso department nangli thekthedet pulote urology pu theklangpo. Lasi ibang aphan kachelang-iji aphan anta luthek nangji. Keso kachelang aphan anta luthek nangji, non ke. Anke kereng aphan ke lake abisi si kenangpo, kerengji aphan ke luthek nangji. Lasi itum osomar atum aphan lo pethek nangji, lo pethekthe pulo tangte kechodunji atovar ave. Pini nanglitum ta ningkan 30 40 laso arong soselo ana si ding pen nangtum nangtum si chinipo. Nanglitum laso arong nangkekimcheng ko-an ma adon ke ke-ong, non ke batlok kali ma kalang nanglitum chima. Ningkan 10 aphi pute don 50 nanglirong, ningkan 100 aphi don 100 abang nanglirong. Pi apotlo? Monit ke arnivang si nangkechan seta penap ingthang vak le nanglitum so school hem nangchelang, so aphi nangchelang ke alongle thot teng. Ningkan 5 aphi ke laso aphi tu ke amethang amat iya ke, udah ke bang dulu. Pulote, mo arnisi ke, monit ke-ong lapu-an si ke-ongji, monit aphu donglok ka-income si nangmethang kereng aphan ta keklem nangji apor nangleji. Halaso ke, nangli jongsi lo kethek ave pulo tangte. Hala Darwin pu inut scientist ke pu kanglo. Pirthe ke mo arnisi ke, jakong ke si chicho dei, alang example kepi kang ke. Chongho aphan pute phurui chodetji. Phurui aphan pute mekalu chodetji. Mekalu aphan pulo tangte bongtui chodetpo. Mo kedoi ke komatlo, ajakong ke nai ba. Lason thotsi mo ke monit atum ta lason ni ta. Monit ongpiklo pulote upai ave, lason along ni ta dordedetpo. Halaso ke komatlo jakong ke nai. Jakong ke nai pulo tangte, nopak otan, heli otan le jakong kali. Nangli lo thekserlo, amelo pulo tangte, halahelo jakong, non ke ketok kelang ahin tina, lasi osomar lo kacharli. Darwin kepu kang alam ke lahelo, lasi non vangbomlo, vangbomlo. Lasi non nanglitum arong chelang tha, aningkanvang si adon nangkepa. Anke nanglitum jongsi padai jai nangtum osomar jongsi lo pethek kebom pulo tangte, la nanglitum arong along amatsi mo kevang. Kethek kere atumsi nang capture etpo ba nangthi etpo lake. Upai avelo lake. Nangli kesungpo longle kachibonthom detpo. Bang asomar doctor, engineer nangman, bhari bhari officer nangman, tangka maha dokokpo. Dokok pulote nangli kesung pulote nang si chinang nangji pulote chinang vek nangkok pulote nangli longle kachibonthom detpo. Chijorchet, chijorchet, chijorchetpo. Mo ke hala komat ma ajakong kedo abang si rengchot. La Darwin kepu kang. Lasi lo kacharli pik nangji, itum osomar atum ke kaiketa, school abang ke kepatoidun verji aphan itum ke. Lasi lo charli nangji ko-an abang ke lahelo. Alam ke. Te non nangte osomar pacharlipo ke, itum osomar atum aphan, ako hal ta alam nang. Lo charli nangji ta mo pumat, pumat, lo charli nangji ta mo putoi, chot, chot, chot. Nangli aniyom ta thandun nangji halaso osomar kosonlo charli. Osomar aphan jongsi lo pacharli pulo tangte, non pini atum pulo ke, arloso atum abang ke asap samlo, non pinso atum abang ke, latum ke lo masi charli atum ke delo pusi mo inut ahin atum nangthan. Pi apotlo? Abe ave ko. Abe ave ke jakam tangte. Nangli pi apotlo adap bangso chingchiver ke ante. Kechini ma? Kechinine. Seta nangbe ko. Nangli so chingchithe te jala choteng kere ke. Brush. Chemari nangkok. Pi apotlo? Abe. Laso ahormu monit aphan ke abe jongsi padotanglo pulote laso abe kedolo pulote la khang melo lake. Lasi osomar aphan ta lo kapacharli ta abe inghoi nangji. Abe inghoi nangji pulote, abe jongsi itum inghoi nangji pulote pilo keklem nangji ke? Kechengsi ke nanglitum. Chan ahormu ta isi abe inghoi nangji pulote isi apor he, thik nangji. Bang olo nangtum osomar atum aphan apor ke thik thik. Thik thik he. Dei. Itum apor kethikpi ke osomar aphan henlo kapacharli he. Arni kangsam te kaita baji 5 lo pulo tangte laso oso aphan pangni verlo. Lapen kechengsi ke nanglitum laso oso aphan nempik nangji kroikre tahai la. Kejui apor he. Athe latum ke abe lo kejui, hala kejui si abe penang lo ke. Laso kenem nangji ke lake. Jatni ho kenem nangji ason do. Kenem nangji ke lahelo. Isi abang ke kethe, isi abang ke kechokchelo pulo tangte laphan kangsai. Punishment kipi he. La thek nangji. Aphi isi abang ke kero he, ro thek nangji. Keklem kechok te ro nangji. Klem chokchelo te punishment. Laso ahormu abang klem. Arni sampang ni non, ro non laphan. Ro ver non nangchelang pame non nanglo nanghe piji nangke. Lason di ajat di ro ver non laso so. Monit atum aphan ke mo non hita chini non. Kero kacharju selet amonit ke jok ta avelo. Lake a-character masi monit ke kiro lo pulote lake automatic lo aning arong po. Nangli so aphan ta nangli toi bare no, ro bare ta. Nangkethekpiklo di, nang moning lason pu di, lason pu di. Seta nangtheklote ne mobile nangpo de, ne gari nangpo la kali. Kiro style la thek nangji. Ba nangphan kethek di. Inghon lele lele arbak lele lele lason tha laso so ke nangcharlipi. La nangcharlipilo pulo tangte, after ni la chiklo jon thom phli aphi arni bang ta la isi apor papi ber tha. Laso so ke thu bitu telo lagi. Apor lo pulo tangte di, kaita dak chingki dam ber pon. Nangtum non ke laso system pen. Nangtum pilo, methang hen kam ong, ke-ong, ta ke-ong par lo jo. Ha chelang dun ne po abang, ne bang ne ta lang le haju nang le mo ingtik te nang le po ke nang lo si ingplong ta ko la ko, age haju te nang batang si so. Chihumri bedet ke. Chihumri dun nangji lasi. Humri dun pensi apor ateng pen kaita pani, kaita pachulong. Lapen laso so aphan tension pipedet. Nangli dukpiklo pusita, nangli ekdom tension pi pusita, oso aphan tension pi. Nangli jongsi la nangli keduk ahormu jongsi osomar aning nangkapuji dun thek arta nangli tanglo nang happy sung apor jongsi nangli tang. So si lo charli. Lo charli ne lo lake charli itum ta aphusi kam kelo ne pai dukpik le ne pine un-e lo ne jata. La un-e lo pu jongsi aning keduk lo pu ta laso so ke la charli. Lasi, osomar ahormu kelam je chek. Isi nohok ta la isi adim lang isi kini nangji. Hem ta chibohong ba, chibohong pangtar re, chipangtar re, kaike ta ekdom ba chitura chidong, halaso so ke dak nang follow. Bihek oso angbong yang tum nang tu penan so chichok na tha, latum ta chichok lo nang dun po po ben pa. Lahai osomar ke lahai nang phone. Nanglitum jongsi lam jongsi ningje ra tha hem si angbong nang hem osomar nang phone chilo pi. Nang charli pon tha. Seta nanglitum jongsi kaita dei bang bang lote nang lo sir, nang lo i, nangli, neli laso alam pu tha. La-ansi latum ke discipline alam charli. Non itum along parents atum lahai alam charlile ke. Itum aphan non lahai discipline pu ahormu, itum aphan respect pu ahormu, man kipi pu ahormu, itum akhei along khombong. Itum bihek bihek ako itum school dolo pute itum asar aphan chetong lok, itum cycle suntuk si itum ke sar aphan dun mon chibit na. Pini bang walo osomar atum lason nang ke kisan mana bisi. Pi apotlo, ahem pen masi discipline alam chinine, ahem pen masi respect alam than. Ei ko, puji nephan ta nai puji. Nangliphan tovar ketong lo tha. Nang respect abin. Pi apotlo, malo chokche ke, osomar ke, api apo atum chokche. Lasi itum api apo atum lahai lahai ahormu hem pensi pare nai. Itum osomar aphan. Anai, bang aphan ingtongri, bang aphan chibongri dei. Kartang pu. Non ke itum api apo atum ke kartang pu alam si than dan lo. Bang kathek lo le, pusi itum pu rong non. Thekthe. Thekthe la. Lang le kethek puson te, lapuson do dei. Apotsi osomar ke thekthe la. Lasi non ke, itum osomar atum aphan, cheker kedet, chethan kedet, chelangledet amat. Kedo-an osomar ta non bang ke pilo jiplang, jokrai jokrui jok. Tovar dam sok pen jokrai jokrui. Mo nane gari ta accident rai pong ke apo atum chiru hang yo. Ha nane ta me ha mane pen kar rap di pong ke apo atum o nang riki dun tha yo. Lahai osomar atum pilo klem pong ke. No ta klem the. Klem the po. Kachongdat ami hok Bangalore bang. Kachongdat ami han Nagaland. Apiso dak pini kan to. La apiso bang ta ke chumo ve pong ke wrong number chingki pang cheng. Abang ve pika. Lahai on ke je jini alam. Lasi lahai jongsi, non jongsi itum pen jongsi thekser sar. Nangli jongsi itum thekser pulo tangte, nangli matha jok prote. Mo non aphi ta nang mena ke kacharjap aphan nangli chithik vet vet pulo tangte, chok si ram aphan nangli vet aphan. Laso akeng karpong chepangtangji pulo nangli thek vet. Apotsi non itum thekthedetlo, neta thekthedetlo. Wan mari thek ne thekthedetlo. To. Apotsi bang aphan kethek nang pusi, kesi tu di saudara. Nangli thekthedetlo, ko nangli sopo aphan ketheklo, nangli sopi aphan ketheklo. Latum jongsi thekthedet pulo tangte, nangli ko-an ma kesung, halatum sa bisi sung lang pi apotlo, non ningkan kep krepho aphi do pulo tangte, laso pirthe masi longle masi chetang pi. Bang chithik vet po kethek re pu ye. Ai, non itum padai dun jai lang pu he, non ke pu hadak concert do ta ho. Arloso osomar atum ta arju thanlo dun. Pinso osomar thanlo dun. Asopi atum ta atheklo bang ta dun theklo mo chevangpo. Chevangpo ke lupson na dolo pusi. Heno thailo lake. Heno lalo non ke itum ke osomar atum ke. Akacharli ke aning hang ke. Nangli langtha, kodak ne kopine festival lo pulo tangte arloso det ta dun hai, pinso det ta dun hai jo latum ke. Anke la. Ha. Konania Rasinja Aklam a festival along lang pu chuchir a photo along ke achor lok si ingni re. Ya, pon ni mati nai. Asomar lang ho. Matric a pass pina. Photo langtha achor, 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 achor. Neli ke non pini kan bikyap le kai lo ne bang pak na achor ingni longle lang. Laso apotsi pini dak lam nai thanlo. Laso apotsi pini dak lam nai thanlo. Laso apotsi nangtum osomar atum ta lason thantha. Nangtum osomar atum nangphere tha. Chekhang. Lahai chekhang ke osomar atum. Community awareness avedet, awareness avedetlo pulo tangte toklang. Toklang kavelo pulo tangte ove lo keplut ko generation gap so na. Toklang kavelo pulo ove keplut, ove keplut pi mana. Itum jongsi lo charli bang avedetlo pulo tangte malo doctor klem la. Athe doctor ke hai di bai dam hai di arnivang er het ni doctor man di. Engineer malo keklampo, IAS officer ko malo kemanpo, akhir lagi thi malo keman. Lo thekthip de pulo klem. Lahelo ove keplut ji ke, ke bo data, doctor avedetlo pulote itum si chelang thai dolang ko he. Engineer avedetlo pulote itum hem kim theklang ko he. Itum si IAS officer avedetlo pulote government ke, keran thek bang dolang ko he. Ave thai ko. Lasi lo kacharliji non ateng pulote itum along akhei osomar atum ke lo kacharli alen bang kedam kombomlo, kombomlo itum along non ke aning kacheparong, ka-enjoy tap, nane kekan, nane kelun, nane la pangthang pangthang kelun tap kekan tap, alas ya bisi api ya. Hala jongsi pibom pulote lang ningkan ke itum akhei nat ma ke ini mo itum ke thirjin tevan si itum ke. Lasi sikpiklo si non ke itum ke along along ta la awareness program ke bidam bidam. Ai nai jong lo thekser lo pulo tangte keme kaheno lam chini lapu. La keme kaheno lam chini lapu pulote anpar ke pirthe ke bang aphan pare le ni jok. Non nai atum aphan ne than tap le jok. Bang chini lo lo thekser sai. Ampen nanglitum aphan itum kang nai. Nanglitum along osomar atum do pulo tangte. Pi pulo pini itum osomar atum ajahak ajahak atum do, pi pulo mane horjun. Keklemdun athai avedet tipo. Itum api apo atum ajahak ajahak api apo atum chok itum. Kesi itum along ta dunri ta. Son atum along dunri ta. Ale ale. Hala lo, pini charli nai ta ho. Mesen te chok. Seta ajahak atum abang ke keklem athai ave, kejui athai ave, ko hala atum gyan ave, ko hala atum pu knowledge kave atum along si ko, ha ko atum along si ya atum. Lasi ne dak pasang pu bang na. KSA nangkeklem ni itum along, itum along nangkejun ke itum along, ye ta lason si itum ke lason hok itum. Ape ko mane nangchonghek hek KSA pusinti. Mane nangchonghek hek KSA pusinti. KSA pulo tangte, lo kacharli osomar abang keja pon yo, amena ta hok itum. Amena ta Covid chuchidet nangji. Amena ta drugs chuchidet nangji. Netum along ke hor kejun amonit ta ave, netum along ke Covid kecho amonit ta ave. La-an ta ave, netum along ne chedok pangtar tha amonit atum ta ave netum along. Amen nangthan netum aphan ke komane jongsi netum lason dokok expert de netum. Chedok ke si ke practice si. Laso apotsi pini Karbi Anglong arat ta, itum aphan, itum ko-an ma rat aphan aning nangchethihang atum ta aning nangchethiping. Lasi itum keklem ta, itum ta samping, samping arat aphan. Lasi pini pen laso amei pen. Non so itum lason bang, lo bang, pi bang, pok, tok, chong, chok, itum ke. Cheya. Un pulote nanglitum arong pen chingvai la tha. A system itum chingvai bom chethan bom tiki ke. Itum neli lo. Lason jongsi dambom pulo tangte, nanglitum aphan ke la election apor nangpangrum chot chot pulo pusi nangli kai di kok. Nangpangrum ita, vangon, pini ke musuri keron, vangon, pini ke blanket ron di, nangkeron, kita nangron pini kachot. Ha, bari khapar ya apor si musuri ta nangron di. Ningkreng kepar ko dokdok ko siya blanket ta nangli. Chong ko. Lahai politics kan. Lasi, itum ke, osomar atum ke, emena jam jam thek thek ke bang aphan kachoakha ke lapulo. Bang aphan choakha ke lapulo na, chitim nangchek ke ta musuri nanglele. Mo ba ni ha, mati nangthon ni hala apor ko ni nangthon choi ke lo. Lasi, itum osomar atum aphan lo pathek peme pemeji aphan ke rong pen chingvai non, mesen mesen itum chingvai non. Nangtum osomar atum aphan penap pen ke nangtum la address kelangdun pen kelok kadokave nangtum chelangdun peme peme non. Nanglitum osomar atum jongsi mo aphi ta chini non. Achoi nangchingrak rai long pen ta nangli cherot kedak pidun nangchingchoi pangcheng nangkaphaltu chinglo. Check dun non lake. Number one. Achu kachingthip jongsi nangli pu adong nangpi pi pi pu ate lake cancer nangkero kecheng nangsupo. Character cancer lo. La character cancer check dun non. Nangli supi jongsi address langdun rem, abang tangte rem, pini hap, apen asu nangchilok pu check non lake chokche lo. Lasi lahai lahai check dun non. Jerso hule nangtum pakeng lo la thengpi arong le chicho ke kini hum ani lo. Mo thek nangthelo te nangli nang si leng hum dam lo la. Lasi la non ko pen check dun non. Nangtum osomar atum aphan lo kethek lo. Ansi nangtum klem dun peme non itum ta hum peme lo. Apor alam ta do apotsi itum kadokave aphan Karbi Lo Charli Asong Timpi Amei ahin pen pini lamthe nangtum aphan an jaisi lamthe tong kardom.